Azul fellawen, السلام عليكم. اليوم un petit tutoriel sur comment changer le filtre à essence تاع Citroën 500. هايليك Citroën 500, le filtre à essence تاعها راهو تحت le réservoir. Voilà, le réservoir تاعها كبير, l'essentiel côté gauche arrière. Voilà, هاوليك هنا. Donc باش تنحيه, c'est très simple. هايليك كاين هنايا le crochet هذا, نحيه هذا, تنحيه la durite لي منه. Donc باش نحيهم عندك deux façons: soit t'utiliser la clé كيما هادي, spécialement راني فابريكيتها moi-même باش نحي les durettes تاع ال gasoil ولا l'essence, ولا vous utilisez un tournevis, vous appuyez و تنحيها. Donc c'est très simple. هاذيك هنايا عندك de l'entrée ou la sortie. Donc c'est très simple. كي تبدلوه ديرو ال contact deux trois fois puis يشعلو يتديمارا directement. Voilà, والسلام عليكم, la prochaine vidéo ان شاء الله.